Ayu dané Gusti Patih. Mapan sampun sida atemusti kelawan sira, Yai. Duaning sampun, sampun dané Gusti Patih prasida raris rungkung. Yai Surang. Sida, lut sih kayun dané Gusti, mangkin wénten kayun dané Gusti. Yai. Sambil nang, pinaka Sang Ratu Widodari. Yan mangkana, kang kajang. Yén ya sapunika kayun dané sapunapi, trima napi ten? Apa pamintan kekayun? Lah enak warah. Apa kata? Singgih, ada dong. Nanging ada pamintané ngono. Aratu Gusti Patih, mangkin-mangkin dé dumun alon-alonan riin. Mudiang titiang nénten ngiring, ngiring titiang marabi amuda nénten. Sakéwanten sadéréng titiang marabi ngiring angan Palungguh Ratu, wénten sané tunas titiang. Yayi, enak warah. Napi sané jagi kayun raris, raris baos ring dané. Singgih, Kakang. Ana pamintané. Rikalaning pawi. Nah, rikala karya pakerab kambing nika, Ratu. Tuh, ya. Ya, orang, loh, ya, orang. Dadi si orang. Raos napi? Rikalane pawi, lamakané olih punggelan Prabu. Nah, punggelan Prabu Erlangga, amat mengijakan Rika kalau masakapan. Dadi. Riwus karena saturan sira swasta. Antian kudu sira. Rikayana pati. Kudu. Eh, Suraksari. Wih, video nangé. Apa, apa janten? Apa, apa orang Déwa? Punggelan sira Prabu Erlangga. Punggelan Prabu Erlangga ring ati Déwa. Yan menawi kula sampun weruh kita rarung matemahan. Wah, yén suba kéné, sinah apa nyai dirarung ini nggih. Mula yukti kita antek-antek sira walu nateng dirah. Mula tuah sisian, walu nateng dirah. Natan surut kita mati-mati wong. Ya, ya, cocok nih wong. Mati-mati wong. Yan tan lembah bau kiwa tengen merang sira. Rekreano pati. Doni ada tukang. Tangan di mati bapak kami. Bakal mundur. Apa? Yén mundur mati itu. Ya, Déwa Ratu. Eh, kok gitu? Iya. Dong cai madan panggil mati, cai kesengguh calon mangap. Itu pedas tangkumun. Yé, ki lalu, kadi yang aku arep tuh. Né, suba Enak, betul. Mati, mati. Rarung matemahan paksi Garuda. Duh, menawi, menawi. Kirang bakti niki ring jagat, dados nembé kadi puniki pamarginé Gusti Patih. Aduh, celaka. Titiang, titiang aran Gusti Patih. Dahat manutama kawisésan sira. Jadi ngidang saja kawan. Dahat urungan pejah. Ngiring-ngiring, Ratu. Ngiring-ngiring sané mangkin. Kawetan gumihan. Ngiring-ngiring, Ratu. Enak, aku nak tangkil.